Lé geutanyoe uroe nyoe na keureubeuen keulompok. Arti keureubeuen keulompok, patungan. Tameuripée-ripée péng. Taambilkan bahagian. Meuseu cuntoh saboh leumo, ukuran tujoh droe ureuëng, nyang tapeusapat péng 2 juta sapo meuseu. Jumlah péng kali tujoh na 14 juta. Meureumpok leumo kadang saboh. Hai syedara meutuwah, 2 juta nyan kon simanyam méuh, nyang nilai pahala jih meulebihi daripada kendaraan termahal di dunia, watée ka geubalah lé Allah Taala uroe kiamat singoh. Lôn na peungalaman droe lôn, peungalaman pribadi. Watée tajak-jak meuseu, tajak bak puna ni, bak bandara, bandara pesawat, nyan inan na lift berjalan. Na lift nyang berjalan nyang ijak keudroe, meunyoe teukeudi tadong ateueh nyan, nyan ipeuplueng laju lagée lift-lift takalon bak mall. Teuingat lôn. Nyan di tajak ka hék teuh. Hai tanyoe hék teuh bak tajak, jiôh ipat dari ujong jih tabeudôh tajak ka jra teuh, ka kuweuet. Tah bak bahu, barang bak jaroe. Óh watée tadong ateueh nyan ilôn keudroe lôn teuingat lôn. Meunoe kheueh rupa jih nyang geupeugah fadilah balasan Allah meunyoe taneuk cok bandengan singoh uroe kiamat di blang padang mahsyar ataupun geutanyoe watée taék ateueh tutoe siratal mustaqim. Ha, watée ka han ék tajak lé ka kuweuet, bahkan ka beutôi-beutôi leulah. Hawa teudat-that beuna ureuëng intat teusiat. Beuna ureuëng peuék grek pulom teungoh keuadaan sakét, teuka lumiek teuh bak tajak. Taneuk lakée bantu teungku hana pat lakée bantu, hana meuturi ureuëng inan bandara nyan. Maséng-maséng keu uroe droe-droe. Teumpat teusibuk meunyoe untuk uroe nyoe tapeugah nyan keuh bak bandara. Becut hanjeuet silap teuh. Peusawat nyan han ipreh geutanyoe. Siminét teulat meunyoe ka itôb pintoe hana ibuka lé, keucuali ureuëng-ureuëng teuteuntu nyan nyang ipreh. Jadi ilôn teupikirkan, dum i donya lagée nyoe keujadian. Paki kheueh ya Allah, singoh bak uroe kiamat, nyang beuban nyan geutanyoe seundiri nyang pikulkan, keundaraan sapeue tan, bék ilée tapeugah na becak na honda, meusilop Jepang teungku hana bak gaki, kiban hi geutanyoe tajak meulimpah jiôh. Nyan tilông dong ateueh eskalator nyan iplueng keudroe, mubayang lôn. Rupa jih nyang geupeugah dalam kitab meunyoe tacok peurbandengan, nyang geupeugah dalam Al-Qur'an meunyoe taneuk cok keu peurbandengan singoh bak uroe kiamat, neujak bak bandara, ha, meunyoe tanyoe na jatah untuk tajak keunan tatamong keunan, meunyoe na peureulée, taci ék ata nyan. Meuri aju trok seunang. Teukhém taju, hana payah lé jak, tadong inan ihu aju lé jalan nyan. Eunteuk trok keudeh bak ujong jih ka abéh. Meuri meutiet bak peurasaan teuh, na meudeh bék ilée abéh. Kareuna hék that. Singoh uroe kiamat, bak tutoe siratal mustaqim nyan, luar biasa. Geutanyoe meudeurita. Nyan payah tabayeue siat untuk tatamong tajak ék lift nyan. Hai ka lheueh tabloe tiket pesawat macam lah. Nyan barang geutanyoe inan di kota gati. Siôn leubeh barang hanjeuet peuék bak pesawat. Wajéb keubah inoe i luwa. Paki singoh uroe kiamat syedara meutuwah. Maka Islam, syariat Allah, syariat nyang ka lheueh neupeutrang lé Rasulullah, ini adalah kemudahan yang sangat-sangat mudah. Percuma tabloe kaméng 2 juta siteungoh, itanyoe ka na harapan na keundaraan cék singoh bak uroe kiamat. Meunyoe teukeudi óh watée trok uroe kiamat, hana meucéh moto lagak angku, asai ka jeuet ijak, nyang peunteng trok keudeh. Teuma meunyoe teukeudi tapeugah ilôn ka lheueh kusie uroe nyan keureubeuen, hai nyoe na sit leubeh péng. Nabi kan jai that-that geusie keureubeuen. Ratusan Rasulullah neusie binatang keureubeuen. Udeb Rasulullah 63 thon. Watée di Meukah gohlom sie ngon. Dalam kurun waktu 10 tahun tinggal Rasulullah di Madinah, Rasulullah menyembelih hewan kurban Meunyoe ta-angka teungku jai that. Reutôh boh. Na nyang peugah leubeh sireutôh. Teuma nyang meutuléh dalam kitab tafsir Jalalain dan kitab-kitab tafsir nyang muktabar, Rasulullah na neusie binatang keureubeuen ateueh nama pribadi. Sireutôh boh. 70 boh geusie deungon jaroe droe nyang mulia, jaroe droe Rasulullah, jaroe pang ulée geutanyoe neusie keu droeneuh. 70. 30 boh treuk nyang ata nan Rasulullah neuyue sie bak meulintée neuh, yaitu bak Saidina Ali. Geutanyoe padum boh na tasie kah? Tak peugah tanyoe ureuëng gasien hana sapeue na. Cit hana pakat peunang. Kriet peurasaan. Meunyoe Honda sabé ék tagantoe. Abéh kredit nyoe ka tagantoe kredit laén. I donya nyoe tameuleubeh-leubeh. Pangkai keu akhirat meulimong teutan. Mantong takira droe taman dalam dunia nyoe. Peue kureueng keu Rasulullah? Geujamin lé Allah Taala. Hai boh peue ragukan teuma keumudahan nyang na bak Rasulullah. Tapi Nabi neusie. Na péng Rasulullah neubloe binatang keureubeuen nyan. Neubloe hareuta droeneuh. Neusie ateueh nama Muhammad ibni Abdillah. Geuwakilah bak Saidina Ali 30. Geutanyoe ka meuploh thon tatinggai dalam dunia. Tapi hana pernah geutanyoe tameulumpoe. Cuman óh watée tajak cok keureubeuen gob sagai kali sie, kajak cok tumpôk geutanyoe. Geutanyoe idroen pajan neusie. Insya Allah, ikeue-ikeue nyoe tasie. Watée ka na péng ka tinggai teukoh laén. Nyoe mantong na watée nyang ka jeuet awai tapeugah bacut. Taci tateumiki, taci timang-timang. Ha, tapuroh lé ladôm-ladôm. Hai 2 juta tatamong bak keulompok. Ha, nyoe kon ka teulat tapeugah, na meudeh bak awai watée nyan Nabi tapeugah. Le haji tapeugah aju masalah nyoe kadang ék na péng, nyan alasan tok, peue hana tapeugah. Keupeugah sagai bék hana mupeue alasan. Ha, ci mita péng. Ha, hana trok simayam. Cuman 2 juta ataupun 2 juta dua. Na tujoh teuh, na péng teungku 15 juta. Ka na leumo saboh. Ha, walaupun nyang tasie nyan kon ngon syara droe teuh, artinya sesama ureuëng gampông ataupun sesama ngon taci meuripée-ripée. Ha, na ngon inoe sidroe, na di blah lancang sidroe, na i lancang sidroe, na i Matang Bangka, Matang Nibong, Matang Teungoh, na i keudè Jeunieb. Tujoh teuh, 2-2 juta sapo. Tamita aju leumo, pajan tasie, tasie teuh. Nyang penting geutanyoe ka sepakat. Ha, nyan geukheun keureubeuen syarikat. Ha, meunyoe teukeudi kaméng hana masalah. Ha, sidroe teumeusie. Ha, keutasie aju barang-barang kapat. Ha, peue keutasie keudroe di rumoh. Ataupun tayue sie bak ureuëng laén. Ata nyan teungku geuyue bagi. Keucuali, ha, meunyoe teukeudi lé geutanyoe nyang hana tabagi, nyang hanjeuet tacok keudroe teuh, hana bahagian keudroe dan keuluwarga droe. Meunyoe memang keureubeuen geutanyoe nyan keureubeuen nazar. Artinya keureubeuen kaui nyan hanjeuet. Alamin. Wallahu a'lam. Sallallahu.